Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour ozordi, le 8 Desanm. Nou pou konmans avek bann gran tit. Komisyon Drwa Imen i organiz en sesyon sansibilizasyon pour en group zofisye servis prizon e zofisye lapolis avek bi ranforsi fason pour protez dinyite ek liberte bann sitwayen. Etidyan lekol segonder Plaisance i ganny plis konpetans e konesans dan lapes artizanal apre ki zot in partisip dan en proze avek SECTI. Lasosyasyon Profesyonnel Ledikasyon ki'n pran retret i donn en group paran diferan liv zanfan dan kad zot progranm Lir Avek Mwan. Vibes and Things i premye nouvo duo pour ranport tit Tune of the Year dan listwar Paradise FM Award. Nou pas lo bann detay. En group zofisye servis prizon e zofisye lapolis in partisip dan en sesyon sansibilizasyon avek bi ranforsi lafason ki bann lenstitisyon ki enplimant lalwa i protez dinyite avek liberte bann sitwayen. Se Komisyon Drwa Imen ki'n organiz sa sesyon ki dan kad tenm pour sa lannen, e tenm sa lannen se garanti dinyite imen, en drwa pour sak sitwayen, en devwar pour bann lenstitisyon. Bann partisipan in swiv bann prezantasyon kle ki'n eksplik lobligasyon bann zofisye anver piblik e bann ki'n ganny vyole zot laliberte an akor avek lezislasyon nasyonal, enkli Konstitisyon, Lalwa Lapolis ek Lalwa Prizon. Komisyon in osi fer resorti bann standar enternasyonal tel ki lareg Nelson Mandela ek lareg Bangkok, ki ti etabli bann gidans kler lo lafason pour tret bann ki'n ganny deteni. Depite Chairman SHRC, Nicole Tirant Gerardy, i dir ki lobzektif se pour promouvwar bann pratik ki protez dinyite sak endividi, partikilyerman dan bann lanvironnman kot laliberte i restrikte. Nou'n profite sa lannen pour nou met an plas en seri keksoz lo en semenn. Donk nou'n pas lo radyo e la, si ou le, koz an partikilye, fer sa sesyon spesyalman avek lapolis e zofisye prizon. Semenn prosenn, nou pe fer en workshop le 10 Desanm li menm. Komisyon i note ki bann sesyon parey i kontribye pour bati en kiltir pli respektab e oryante ver drwa dan lafors lapolis pei. Demen, le 9 Desanm, i Lazournen Enternasyonal kont Koripsyon. Dan en mesaz, Komisyon Anti-Koripsyon, ACCS, pe reafirm son langazman pour bati en pei pli zis e transparan. Depi son kreasyon an 2016, ACCS in travay pour ranforsi lentegrite nasyonal e in kontribye pour amelyor plasman Sesel lo lalis Transparency International, kot Sesel in sorti 40yenm pour ariv 18yenm pei ki annan mwens koripsyon pandan sa dernyen 10 an. Dan son mesaz, sa komisyon i dir ki lannen ki'n pase, ACCS in fer serten gran progre, enkli kondann en ansyen travayer Leta pour vol larzan piblik. ACCS i dir ki i annan lanket dan bann ka koripsyon e sa bann ka i ganny anmennen devan lakour, ki personn pa par lao lalwa. Lenstiti Formasyon Kominoter, SECTI, in prezant en group etidyan lekol segonder Plaisance avek zot sertifika, sa apre ki zot in konplet en formasyon dan lapes artizanal. Se SeyCCAT ki'n finans sa proze e in ganny realize an kolaborasyon avek Lotorite Lapes Sesel e Lakademi Maritim. Dan sa proze lapes artizanal, sa 62 etidyan lekol segonder Plaisance in resevwar plizyer konesans e konpetans. Nou'n aprann mannyer pwason i prosese, kantite pwason ki nou pa kapab manze, pwason ki nou bezwen mezire pour manze, pwason ki nou pa kapab atrape, ki ilegal. Nou'n aprann fer laliny, nou'n aprann viv konman en peser, nou anvoy net dan losean pour nou ganny pwason dan plas nou lapes pour fer pli fasil. Peser i pa zis en louvraz ki dimoun i zize, me i en louvraz ki anmenn bokou keksoz. Si napa peser, i pou napa pwason pour nou manze Sesel. E Mon war bokou dimoun i ziz peser, be mon war peser konman en louvraz ki vreman enteresan, vreman fer bokou larzan. Kordinater lapes artizanal, Marinella Azemia, i partaz serten konpetans kle ki sa bann etidyan in aprann. Nou anmenn zot Anse Royale, lo en site kot i annan bokou banbou, e sa fasilitater in montre zot lekel banbou ki ou pou koupe, lekel banbou ki ou servi pou fer kaze, akoz pa tou banbou ki ou fer kaze avek. Alor, sa ti tre enportan, e ler ou koupe, kote ou koupe, ki bout ki ou servi. Zot in al lo site zot menm, in fer zot fer sa zot menm. E ler in retourn kot lekol, zot in netway zot banbou zot menm, pour zot konnen ki mannyer i tres sa kaze. Sa group etidyan ki'n partisip dan sa proze ti ganny prezante zot sertifika dan en seremoni resaman kot sa lekol menm. Se Lenstiti Formasyon Kominoter, SECTI, ki'n antreprann sa proze e SeyCCAT ki'n finanse. In fer ant Me ziska Desanm sa lannen, an kolaborasyon avek Lotorite Lapes Sesel e Lakademi Maritim. Bi sa proze i pou ankouraz bann zenn pou zwenn lapes artizanal. Nou santi ki lapes artizanal Sesel, ki ti deza dan nou kiltir, pe disparet dousman, dousman, parski se zis bann dimoun en pe pli aze, bann dimoun en pe avan, e nou war zot bann dimoun ki dan bann distrik, me pa dan lavil, ki pe pratik sa lapes. E ler nou demann bann zanfan, sa bann lazenes kestyon lo lapes artizanal, napa bokou zot ki kapab reponn nou byen. Alor, nou NGO ti santi lenportans anmenn lenformasyon, empower bann zenn lo sa sekter, e anmenn e gete si nou kapab ankouraz zot pour zot pran lekol maritim konman enn zot swa, pour zot al etidye lapes. SECTI i anvizaze repet sa proze dan en lot lekol. Lasosyasyon Profesyonnel Ledikasyon ki'n pran retret, SAREP, in donn plizyer liv zanfan en group paran, e sa i form parti zot progranm pour ranforsi lenportans lir dan lakour. Enn parmi sa bann liv i Zazou, en zoli pti zourit, ki premye liv ki ekriven Seselwa Joanne Lucas i pibliye. Trankil dan en kwen, bann zanfan ti ekout zistwar Zazou, en zoli pti zourit, pour premye fwa. Sa moman i byen demontre bi lasosyasyon bann profesyonnel dan ledikasyon ki'n pran zot retret, SAREP, ki pou ankouraz zanfan devlop lanmour pour lir. Se dan sa menm lespri ki SAREP in organiz sa seremoni donn liv, kot bann paran in ganny envite pour resevwar plizyer liv pour zanfan ki form parti progranm SLAM, Sesel Lir Avek Mwan, ki li son bi i pour ankouraz paran pour lir avek zot zanfan. Bokou zanfan, zot kontan regard cartoon oubyen zot asize avek telefonn. Be nou, nou anvi sanz en pti pe sa. Napa nanryen mal avek sa. Me selman nou osi anvi anmenn en pe konsantrasyon dan lalektir, akoz bann zanfan zot bezwen sa lektir letan avan zot antre lekol. E nou, savedir nou pe targete ki nou devlop zot konsantrasyon, zot gou pour lir, e osi pour devlop zot langaz. Antretan, bann paran ki ti prezan ti ganny sans rankontre en nouvo ekriven Seselwa, Joanne Lucas, ki son premye liv, Zazou, en zoli pti zourit, i parmi bann ki'n ganny distribye. Miss Lucas i dir ki i fyer pour vwar son travay pe ganny akeyir avek lazwa e i swete ki bann zanfan a byen konpran mesaz ki'n entegre dan sa zistwar. Ler mon ti ekrir, ou pa vreman war manrmay pe ekoute ou, zis ou pe ekrir on an author's perspective. Be selman ler mon ti war manrmay pe actually enterese, akoz mon ti realize pour dir this is actually a good story. Alor pour mwan, it was a proud moment. Zazou li menm, mon ti anvi i vin en zistwar kot i also educational as well as konmsi i annan en moral behind it. The moral story behind it is to accept your identity and value yourself. I hope ki zot kapab apresye zot uniqueness and pa konpar zot avek lezot. Bann paran ki ti prezan ti'n deza partisip dan en sesyon sansibilizasyon slam ki SAREP ti'n organize oparavan. Enn parmi sa bann paran, Stefania Waro, ti osi vin devan pour donn son temwannyaz lo son leksperyans ler i ti konmans lir avek son zanfan. Miss Waro i dir ki i'n vwar en gran diferans dan fason ki son zanfan i koze, konpran keksoz e menm dan zot relasyon toulezour. Ler mon ti konmans lir liv avek mon zanfan, mon ti remarke ki ti pe ed li en kantite pour devlop son langaz atraver idantifye bann portre, i ti kapab dir bann mo, e osi nou'n devlop en relasyon pli pros atraver sa pti letan ki nou lir ansanm. Mon'n grandi dan en fanmir kot mon paran in donn mwan sa labitid pour lir liv. Mon'n kontinyen sa avek mon zanfan e mon'n war son benefis. Tou paran ti kit lasal avek en kado liv pour zot zanfan e SAREP ti servi sa lokazyon pour swet tou bann zanfan en zwaye Nwel e bonn ane avek swe ki sa bann liv pou enspir zot imazinasyon pandan sa letan festivite. Vibes and Things i vin premye nouvo duo pour ranport tit Tune of the Year dan listwar Paradise FM Award. Sa duo ansanm avek lezot artis ki zot sanson in fer byen lo Chart Attack ti ganny zot pri dan 7yenm edisyon Paradise FM Award ki ti fer Sanmdi swar kot lotel Berjaya Beau Vallon. Vibes and Things. Se avek sanson Hibiscus ki'n fer en total 12 semenn dan premye pozisyon lo Chart Attack ki Vibes and Things in ranport tit Tune of the Year pour lannen 2025. Sa duo in osi ranport tit Best Newcomer ek Best Duo or Group. Se Trevor Sabadin, enn parmi sa de manm Vibes and Things ki ti aksepte sa bann pri, vi ki son koleg Kadel Jeanne pa dan pei akoz i pe etidye Malezi. Vi ki nou remarke pour dir nou annan bokou fans, annan bokou dimoun ki apresye nou lanmizik, i en fason pour pous nou pour nou fer plis lanmizik ankor. Hibiscus ti en sanson ki Kadel ti ekrir en bon pe letan, depi an 2022 actually. Letan i ti ekrir sa, li pa ti ekrir sa sanson li menm li, i ti ekrir zis sa mo hibiscus dan son notes li actually. Hibiscus i parey nou brand pour Vibes and Things. Nou annan nou bann triko ki nou fer, e nou konmansman letan ou pe gete. Remersiman ki mon annan pour bann fans, guys. Mon byen kontan, mon byen apresye ki mannyer zot in fidel avek nou actually. Akoz mwan, onetman, mon pa'n ekspekte. Akoz in annan moman konmsi ki nou pa'n met bokou lanfaz dan nou promotion parey nou ti vreman anvi. Me selman fans in still la pe swiv nou menm. And mon advice ki mon annan pour bann zenn, bann ki pe konmanse, e guys, believe dan zot lekor en kantite. Sa i fer ki Vibes and Things i vin premye duo ouswa group pour ranport tit Tune of the Year e osi premye duo ouswa group pour ranport tit Best Newcomer dan listwar Paradise FM Award. Tit Most Requested Artist pour zonm in al pour Dan e pour fanm se Julia ki'n ranport sa tit. Public Appreciation Award ki pour en artis ki son sanson in fer plis letan dan premye 10 san ariv nimero 1, in al pour Tanya avek son sanson Zil Tropik. Tanya in osi ranport tit pour Most Chart Entries pour fanm kot an tou in met 11 sanson lo chart sa lannen e in osi ranport pri pour Best Collaboration avek sanson Nepli Parey ki i sant avek santer Morisyen Sebi. Sa i fer ki Sebi in vin premye etranze pour ranport en tit dan Paradise FM Award. Mersi, mersi pour Sebi ki nou'n travay ansanm lo sa tune ki la. E ankor mersi pour Daryl Ting ki'n fer li posib. Yes, Daryl. Yes. E tou mon bann fans, e tou mon bann elite fans ki'n vot pour sa track monte lo chart pour en kantite letan. Mersi bokou zot tou ankor. Se Elijah ki'n ranport pri Most Chart Entries pour zonm avek senk sanson e in osi ranport pri pour Hot Tune ki en pri ki al pour en sanson ki'n antre tar lo chart me selman ki'n fer bokou lenpak. Tit Most Valuable Producer oubyen MVP in al pour Daryl Ting. I fer dezyenm lannen konsekitiv ki i ranport sa tit. Enn parmi bann moman for sa enn edisyon Paradise FM Award se letan zanfan defen Ketty Melanie ti rann li omaz. Dan lanmizik mon pe pouse, dan mon letid mon avanse, ou mon semen osi mon lalimyer. Ou sa definisyon mon manman ou parfe, dan sa enn sapit ou nwa ou piti prospere. Napa mo ki pou kapab fini eksplike kantite mon kontan ou, mon admir ou lannwit lizour. Sa ti swiv avek en omaz pour Joe Samy, ki'n osi desede sa lannen. Se Isham Rath ek Jenny Lele-Toudji ki ti fer sa enn performans. Tou mon rev in perdi, tou mon lazwa in ale. Si en zour ou retournen, zanmen i pou parey avan. Jenny Dele-Toudji in osi resipyan Hall of Fame Award pour lannen 2025. Sa i fer ki Jenny i vin premye fanm pour ranport sa tit, ki pour sa dernyen sis edisyon, se bann santer e mizisyen zonm ki'n ranporte. Colin Aglae, pli byen koni konman Origi lo FM, ki enn parmi bann dimoun prensipal deryer lorganizasyon sa award, i dir ki i pa ti ekspekte ki Paradise FM Award pou ariv lo sa lanpler ki i ete ozordi. Toudmenm, i apresye rol ki sa platform in zwe dan devlopman lanmizik, sirtou pour bann nouvo artis. Parey ou konnen, nou'n konmans pti an 2019 dan pti studio anba kot SBC. E pour trouv li kot in arive ozordi pour en setyenm edisyon. E bon, mon pou dir, dan mon perspektiv pour mwan, ler mon pe regarde ozordi, i en lot level ki nou'n deza fer oparavan. So, mon krwar laplipar dimoun in apresye. E depi ler sa in ganny entrodwir, nou'n trouve bann zenn artis in vini, in montre ki zot kapab fer, e piblik in apresye ki zot in kapab fer. E parey ozordi, mon mansyonnen lo stage ki i annan dimoun i krwar ki zis gro artis ki antre lo chart, fodre ou annan en non, keksoz koumsa. So, ankor enn fwa, Hibiscus in prouve ki, Vibes and Things plito, in prouve ki si ou fer zoli sanson, dimoun i apresye e definitivman zot pou montre ou ki nou'n apresye ou lanmizik. Alors, nou pou kontinyelman ankouraz bann artis ankor enn fwa. Nouvo, bann ki la veteran, enjoy sa ki zot pe fer. Dan travay Lasanble sa semenn, i annan prezantasyon prozedlwa lamannman dan Lalwa Cybercrime 2025 e lezot krim ki relye avek li, pour osi annan prezantasyon e deba lo trwa prozedlwa. Sa i prozedlwa lamannman dan Lalwa Lanplwa 2025, prozedlwa lamannman dan Lalwa Lazans Swen Lasante Mantal 2025 e prozedlwa Lazans Prevansyon Labi Drog e Reabilitasyon 2025. Nou konmans nouvel sport avek badminton, kot nou vwar ki Navin Sagadevan ek Alison Camille ki sanpyon dernyen tournwa pour sa sezon. Dan final, Camille ti bat Liana Bédier 2 set lo 0 e Navin ti fer viktwar lo sa menm set skor kont Jakim Renaud. Dan final senp pour bann zonm, ti vwar Endyen Navin Sagadevan kont Jakim Renaud. Dan semifinal, Navin ti'n bat Joshua Raguin 2 set lo 0 e Renaud ti'n bat Johan Didon 2 set lo 0 pour kalifye final. La Navin ti domin premye set avek bann zoli teknik ki ti demontre dan son kalite zwe pour li ranport premye set 21-10 lo sa aksyon. I ti'n pran lavans 1 set lo 0. Apre sa, dan dezyenm set, Renaud pa ti annan bokou pour ofer kont son oponan ki aze 26 an, ki ti vreman alaoter Sanmdi. Navin ti pran lavans pour ale 15 lo 4, skor ti pe kit Renaud e ti pou vin 18 lo 6 avek en zoli zwe sorti kot Navin. Finalman, avek pa bokou rezistans, Navin ti ranport dezyenm set 21 lo 11 pour bat Jakim Renaud ki aze 24 an, 2 set lo 0. Sa i fer ki Navin Sagadevan i vin sanpyon konpetisyon senp sa dernyen tournwa badminton pour lannen. E i annan 2 an depi ki i pe zwe badminton Sesel. It was nice. I really enjoying playing against Jakim. He was very good opponent to play. And then I really enjoy every moment when I'm playing. I just focus with my game and then strokes and the footwork. So I'm very happy to win this closing tournament 2025 in men's singles. Mon pa tro satisfe avek performans li menm. Premye set, zis met en ta deor, dezyenm set osi. Mon pa'n aranze lo mon bann fot, so mon war mon pe donn li plis pwen ki met pwen. Yeah. Eski ou pou dir bann drop shot in vin en problenm akoz, sirtou dan dezyenm set, en bon pe fwa, tanzantan bann shot lo bor net, konmsi ou pa'n kapab tire dan ou kote, pa vre lo kote? Yeah, i vin en pti pe difisil akoz i vin vreman deep, so parfwa ti li pran en rol ladan osi akoz letan ou al devan lo shuttle, ou pe kalkile si pou tap deryer oubyen si pou rann li en drop devan lo net, so letan ou fer levanter ou tape, i tap dan net, so se lafatig i pran kontrol, so ou pa kapab konsantre fully, so ou fer en ta mistake. Antretan, dan final senp pour bann fanm, ti vwar Alison Camille kont Liana Bédier. Camille ti'n fer tonbe Aurélie Jean-Louis 2 set lo 0, e dan lot semifinal, Bédier ti'n bat Varshini Siva 2 set lo 0. Sa final ti enn eksitan ant en zwer eksperyanse kont enn pli zenn me anbisye. Dan premye set, Alison ti pran en zoli lavans 6-2, e apre 16-11, Liana Bédier ti redwir lekar e koz problenm Camille, meyer atlet an 2011 ek 2012. Bédier ti pas antet 19-18, ti paret pandan sirpriz, avan ki Camille ti rekipere e servi son leksperyans pour ranport sa premye set 21 lo 19. I pran lavans 1 set lo 0 dan sa final. Dan dezyenm set, Liana Bédier i byen demare pour ouver skor apre ki shuttle ti fini deor court, e avek en zwe dan net, i menm pran lavans 2-0 kont Camille. Me apre sa, Camille i repran kontrol ler ki i kit Bédier lo 3 pwen, ler ki li ale pour al skor 11yenm pwen pour zot al dan premye enterval li avek en lavans. Apre, Alison Camille ti kontinyen ouver lekar avek bann zoli shot, i pran lavans 16-5. Sa letan Bédier ti'n konmans krake, kot Camille i fer bann zoli kalite performans lo court pour met skor 18 lo 7. I ti ale pour ranport sa dezyenm set 21 lo 11 pour fer viktwar 2 set lo 0 kont Liana Bédier. Wi, mon kapab dir viktwar ti ase fasil, me selman toudmenm mon pou felisit Liana akoz premye set mon kapab dir in montre mwan ki i anvi zwe. Anmenmtan mwan osi mon ti pe esey fer li zwe en pe, me apre mon war li pe monte, monte, pe catch up. Me selman toudmenm apre dezyenm set, mon pran dan mon menm, mon dir, be, pas mon gin ale, in fini. Selman zeneral mon satisfe. E mon felisit li tou anmenmtan. Mon war mon improve konpare ek dernyen fwa, epi letan mon pa tant pour mwan zwe kont Alison, mon kapab met en pe pwen, and yeah, mon krwar mon kapab fer plis improvement tou. Next time, kekfwa mon a ganny en set. Dan karting, Mitra Labrosse i meyer drayver fanm pour sezon 2025, tandis ki Marlon Talma i dekros sa tit lo kote zonm. Pour bann zenn, Hailey Benoiton e Joshua Cosgrove i fini venker pour bann fiy e garson. Zot ti ganny kouronnen dan en seremoni ki ti fer Sanmdi le 6 Desanm, Harbour Light, organize par lasosyasyon karting ki konmela i apel Autosports Seychelles, non ki'n ganny aprouve par Federasyon Enternasyonal de Lotomobil. Dan sa levennman, meyer nouvo veni ti ganny rekonnet, osi byen ki meyer lantrener e meyer zofisye. Plizyer o zofisye Konsey Nasyonal pour Spor ti asiste sa seremoni, bann sponsors e osi Minis pour Lazenes ek Spor, Kalsi Bell. Meyer lantrener pour lannen 2025 in al pour Dave René, ki'n travay avek bann drayver dan lakademi. Meyer zofisye, Georges Delcy, ki'n prezan pour tou levennman pour sezon 2025, in deservi konman direkter e asire ki tou i deroul byen. Hervé Fred i meyer nouvo veni, in fourni plis zefor e fer plis progre pandan sa sezon. Ki mannyer tou in pase pour ou an 2025? Ki mannyer ou pou dekrir li? Ti ok, ti vreman eksite, akoz ti mon premye fwa, e mon papa ki'n ankouraz mwan pour mon kapab konmans karting. Enn de difikilte, bann difikilte spin dan milye track, se tou. Ki mannyer ou'n fer pour ou kapab adapte, pour ou kapab drive byen? Mon asize, mon train, mon papa in donn mwan de pti tips. Mon abitye dan kart, akoz mon abitye drive enn de pti loto. Santi mwan vreman eksite, mon kontan, mon pe move up. E ou krwar 2026 la ou pou fer en pe podyonm? Wi. Meyer zenn drayver in al pour Joshua Cosgrove, Adam Ali e Nathan Nisset osi in form parti nominasyon pour bann garson. It means a lot, especially since I wasn't really expecting to get this award. I'm very thankful for the committee for committing me as a nominee for Best Youth. So, what's next for you? Just continue to do better in the sport, do my hardest, continue to improve in every corner, and hopefully become something greater. So, what marked 2025 for you? 2025 was a good season, and it left a very big mark for me, in my heart, in my mind. But there's obviously some stuff that 2025 will need to improve for 2026. So, any race in particular that you're most happy about? The last race, the super final race was the best race. I was so happy. I couldn't believe what I had just done. I was very proud of myself. Lo kote bann fiy, ti san dout Haley Benoiton. This is a new stage for me. From last year I was in Bambino, now I'm in Hyundai Cadets. So I'm pretty happy with my standings. For the standings for Hyundai Cadet, I came fourth place. Any moments during 2025 that you are most happy about? Maybe around June, July, August, September, because that's when my brother ended up joining the group. Because I started in 2023. He started this year. He's in the academy. But because he's been learning from me, he's been able to get more steps farther than other Bambinos. So that's why he was able to move to Honda Cadets halfway through the season. Mitchua Labrosse, li, i meyer lo kote bann fanm, i fini devan Liza René Cosgrove. I en gran lakonplisman pour mwan, par zefor ki mon'n mete sa lannen pour mon race. Souvandfwa, parfwa, ou war ou pe drive parmi bann zonm, ti annan serten lafreyer? Mon pa pou dir lafreyer, me plito leksitasyon. Wi, akoz i annan zot driver, they are good as well. Parfwa, kekfwa pou war enn pe apros ou pli pre, ouswa enn i par devan ou, ki mannyer pou tackle pour ou kapab pas li. So, pour mwan, ti plis en leksitasyon ki lafreyer. Yes. Pandan lannen, okenn moman konmsi ki ou pli satisfe oubyen ou pli kontan, oubyen ki ou pou al avek dan 2026? Mon ava dir mon super final GP. Yes, akoz mon, parey mon ti dir, mon last interview, mon letan ti pli meyer ki mon bann previous rounds pandan lannen. Lo kote bann zonm, ti pou desid Dave René, Terence Anderson, Marlon Talma, Pharrell Morgan e Cedric Léon. Sa pri in al pour Marlon Talma. Vreman kontan, ti en sirpriz pour mwan, pa ditou si mon pou gannyen. Mon vreman kontan, mon apresye. E okenn levennman ki pli markan pour 2025? Sa super final. Mon mid-season, nou sorti lo pole position, ti entans sa bann race, ti gou, vreman eksitan. E mannyer ou pou dekrir ou progresyon? I pe progrese dousman, dousman. Swete mon dan lot klas, fer batay ek bann lezot driver. Savedir 2026 ou pou la, ki nou kapab swete pour ou? 2026 mon pou la menm, mon pou lager menm pour premye pozisyon. Se la tenir sa tit meyer driver osi tou. Apard meyer an zeneral, ti osi annan pri pour meyer dan sak kategori karting. Sak ganyan ti resevwar en trofe ki zot pou bezwen retourn avek Lasosyasyon Karting Sesel, en lot trofe ki sa enn zot pou garde, e en pri ki'n ganny sponsor, zot otomatikman vin en manm lasosyasyon pour sezon 2026, e zot osi ganny pri larzan. Premye kategori ti Honda Cadet Class, Bambinos, Joshua Cosgrove ti fini an tet avek 160 pwen, swivi par Nathan Nisset avek 114, e Loïc Raoul ti fini trwazyenm avek 87 pwen. Noah Mouligny ti ganny rekonnet li osi, in fer trwa fwa podyonm sa sezon, tandis ki Haley Benoiton in fer podyonm en fwa. Lot kategori, Forty Clubman, Adam Ali ki ranport sa tit avek 129 pwen, vis sanpyon avek 14 pwen i Lexus Louis Chichon avek 85 pwen, ki Anou Tirumulji i okip trwazyenm plas. Marlon Talma in zis rate pour fini parmi le meyer trwa, sa sezon in fer kat fwa podyonm. Lo kote 40 Extreme, pli gro pri ti al pour Mitra Labrousse ki'n akimil 114 pwen, Daryl Gabriel in akimil 89, tandis ki Cedric Atim 79. Eric Maillet in fini trwa fwa lo podyonm, son gran frer Dean Maillet de fwa, menm parey avek Terence Anderson e Jean-David Melani, li in fer en fwa podyonm. E-sport osi ti ganny rekonnet dan sa seremoni, Cedric Lyon ki sanpyon, son pwen i 208, Pharrell Morgan 126 e Dino Delpech li i annan 116 pwen. Gaël Waro e Bertrand Dick osi ti ganny rekonpanse, zot in fer podyonm dan sa kategori. Apre pour bann K-Legends, sanpyon i Peter Fred ki'n reisi 96 pwen, vis sanpyon Martin Chetty ki'n anmas 75 pwen e Vincent Pierre li 47. Ronnie Nisset in fini de fwa lo podyonm dan sa kategori e Dan Denis li in fer podyonm en fwa. Nou bouz lo lot kategori, KF2 class, Dave René i fini pli byen ki bann lezot drayver, i fer en total 117.5 pwen. Liza René Cosgrove i akimil 97.5 pour li fini konman vis sanpyon, e trwazyenm plas in al pour Christian Bastienne ki'n ranport 37 pwen. Bann lezot drayver ki'n ganny onore i Adam Ali ki'n fer de fwa podyonm, Keanu Tirumulji e Joshua Cosgrove in sakenn fer en fwa podyonm pour KF2 class. Bann madanm ti ganny apresye dan sa levennman kot Harbour Light konman K-Ladies, zot dray dan diferan kategori, me zot rezilta ti ganny konsidere pour determin le trwa meyer. Mitra Labrousse ki ti ganny pli gro pri, ki roul dan Four Stroke Extreme Class, sa ti swiv par Liza René Cosgrove ki dray dan kategori BMB 125, KF2 class, e Haley Benoiton ki li i dan Honda Cadets. Sa lasosyasyon ti rekonnet bann zenn dan lakademi ki'n konplet zot formasyon dan Akademi Bambinos, dan Akademi Juniors, apre SK Girls on Track. Tou le lannen, seremoni kouronnman meyer drayver Lasosyasyon Karting Sesel i dernyen aktivite ki zot fer pour ferm sezon. Sa levennman tou le lannen nou fer, e i nou way pour nou reward nou bann champions. Pa zis nou champion, nou bann officials e nou best of the best. I zis en, konman dir, tou le lannen i en keksoz ki toultan Seychelles Karting in fer depi son inception. E mon krwar la nou'n anvoy li lo en pti gin pli gran scale, ki nou kapab ankadre en pe plis recognition, en pe plis keksoz dimoun. So, i enportan pour nou reward nou champions, recognize bann dimoun ki'n support us throughout the year, nou bann sponsors, parey CSA Trading, Handel Tel tanto. So, i enportan ki nou toultan annan sa event pour nou recognize tou bann dimoun ki'n ed nou throughout the year. Prosennman pour sa lasosyasyon, i zot deplasman enternasyonal ki ti'n ganny progranmen pour sa sezon, me zot in bezwen anvoy li pour lannen prosenn an Fevriye. Dan volleyball, City Ladies, ki pe tenir tit Lig Fanm Premye Divizyon, i byen demar sezon 2025-2026. Sanmdi, sa lekip ti fer viktwar konfortab, 3 set lo 0, lo nouvo veni dan Premye Divizyon, Saint Louis Bombers. Sanpyon lig sezon pase, City Ladies dan ble, ti antre konman favori dan zot rankont kont Saint Louis Bombers. City ti sa lekip pli dominan lo boner, lo spike Nayeli Etienne, i fer skor vin 2 lo 1 pour son lekip, ki ti menm ale pour pran lavans 6 lo 3, me Saint Louis ti koste skor ek zot, e avek bann fot ki City Ladies ti pe fer, skor ti vin 6-5. Me sa lekip dan ble i reouver lekar skor lo zot oponan, ler ki Annie Padayachi i met boul deor, skor i ariv 10 lo 5. Sa lekip dan ble avek bann zwer ki annan plis leksperyans zwe sa nivo, ti kontinyen agrandi lekar skor lo Bombers, ki ti napa en larepons pour sa lekip. Lo spike Dania Waro, skor i li 22 lo 8. Hilary Norris ti pe fer ditor sa lekip Saint Louis avek son bann servis, e se Kouma ki ti met en lafen ek sa set, lo skor 25 lo 8. Dezyenm set, zafer ti konmans sere boner ant le de lekip, kot la ti en zafer pran rann, kot skor ti ariv 4-4, 6-6 e menm 7 partou. Me apre City i pran kontrol sa rankont, kot dousman dousman zot ouver lekar zot oponan. Lo latak par Etienne, i fer skor ariv 10 lo 7 pour son lekip. Lekip City ti kontinyen met presyon lo St Louis Bombers ki ti sorti konpletman dan zwe, kot zot ti pe fer bokou fot e donn zot oponan bann pwen fasil. St Louis ki ti annan zis sis zwer, ki vedir ti napa sanzman lo ban, sa ti en defayans pour zot akoz zot ti napa opsyon. Latak Dania Waro ti zis bon pour fer skor vin 20 lo 11. Annie i war son lese i fini zis anndan laliny baseline pour donn son lekip St Louis Bombers zot 15yenm pwen. Lo sa aksyon, City Ladies i pran dezyenm set, 25-15, pour zot pran lavans 2 set 0. Dan trwazyenm set, sa lekip City Ladies anba gidans antrener Julien Onésime ti domin sa enn set depi boner menm, kot la dan lespri ranport sa trwazyenm set e met en lafen ek sa match. Hillary i fer pwen konte pour son lekip isi pour fer skor ariv 10-5. Manuel Amonti ti pe kapitaliz lo bann move resepsyon lo par St Louis Bombers avek son bann bon servis pour kontinyen ogmant pwen pour son lekip. Lo latak pwisan par Digwa Nayeli, i ed son lekip ariv pli pre ek set skor. Se avek servis Hillary ki sa set ti terminen lo skor 25 lo 7, ki fer City Ladies i ranport sa match 3 set 0 lo St Louis Bombers. Nou pe serye, akoz lig i konmanse. Dan lig, ler ou perdi en set, de set, i vreman difisil. Alors, tan ki nou ganny skor ase ba, la nou ganny 2 set anba 10, pour nou i vreman byen. Yeah, very good. Nou travay for pour lig, akoz lannen pase nou ti ganny lig, e ler ou ganny lig, i garanti ou pour ou kapab al sanpyon klib. So, mon krwar moral i la, e lekip pe travay byen pour nou lager pour lig. E dan bodybuilding, Sesel in ranport en meday larzan ek en bronz dan konpetisyon enternasyonal Silver Star Casino ki'n fer Sid Afrik pandan wikenn. Sa i atraver Ahmad Monchery ek Jolène Valentin. Dan sa konpetisyon Silver Star Casino, Krugersdorp, Sid Afrik, pli gro loner in al pour Ahmad Monchery, ki'n ranport en meday larzan dan kategori novis, kot i ti fini dezyenm parmi kat bodybuilder. Sa konpetisyon i pour NPC League Africa Pro Qualifier 2025, ki'n fer ant le 6 ek le 7 Desanm. Dan sa tournwa IFBB, Monchery ti osi partisip dan kategori konpetisyon ouver pour pwa lour anba 90 kilo, kot la, parmi 13 atlet, i pa'n reisi kalifye final. I ti ganny akonpannyen par son lantrener Minou. Antretan, dan sa menm konpetisyon, veteran Jolène Valentin ti ranport en meday bronz dan konpetisyon novis, meday ki'n vin dan kategori Masters par lao 35 an. E Stéphane Laporte i lot Seselwa kot sa konpetisyon Sid Afrik ki li'n fer katriyenm pozisyon dan konpetisyon Men's Physique parmi wit konpetiter. E se avek sa size bodybuilding ki nou termin bilten pour ozordi swar. Mon dir ou mersi bokou pour swiv.